Boma la Malawi likugwira ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya anthu m'dziko muno. Zina mwa ntchitozi ndi zamaphunziro, zamtengatenga ndi mtokoma, zamalonda, komanso ntchito za ulimi, kungotchulapo zochepa chabe. Pofuna kuonetsetsa kuti dziko la Malawi ndi lodzidalira pachuma komanso chakudya, malingana ndi masomphenya a Malawi 2063, boma likumanga ngalande yayikulu ya ulimi wa nthirira ku chigwa cha mtsinje wa Shire m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Unduna wa zaulimi unayamba kumanga sikimu ya Shire Valley m'mwezi wa April 2020, ndipo pali chiyembekezo kuti malo okwanira 43,370 hectares adzalimidwa ndipo mabanja a alimi oposa 48,000 adzapindula ndi ulimiwu. Ngalande ya ulimi wa nthirirayi ikumangidwa ndi thandizo lochokera ku World Bank, African Development Bank, komanso OPEC Fund for International Development, OFID. Ntchito yomanga ngalandeyi ikuyenda bwino ndithu ndipo mamangidwe ake ndi apamwamba kwambiri. Ngakhale izi zili chonchi, ntchito yomanga ngalande ya ulimi wa nthirirayi yakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kubedwa kwa zipangizo zomangira ngalandeyi. Mchitidwe wa umbandawu ukubwezeretsa m'mbuyo ntchito zomangamangazi. Kubedwa kwa katundu ndi zipangizo zomangira ngalande ya nthirirayi kukuchititsa kuti boma ligwiritse ntchito ndalama zambiri zowonjezera pa zomwe limayenera kugwiritsa ntchito chifukwa likuyenera kubwezeretsa katundu wobedwayo. Dr. Stanley Kaila ndi mkulu woyendetsa project ya Shire Valley Transformation Program ndipo akufotokoza za vutoli. Umbava katundu woyipa kwambiri chifukwa choti umapangitsa kuti ntchito ichedwe komanso ikhale yodula kwambiri. Munali m'malo mwina mwake amachotsa zitsulo za reinforcement zoti akhazika kale ndi kuti ntchito ija igwiridwenso. Zimene zimapangitsa kuti ntchito ija ikhale yodula kwambiri. Ndiye nkofunikira kuti zimene zizo osati kungozichepetsa koma zitatheratu. Ndiye kuti ntchito yathu yomanga ngalande komanso ma secondary canals komanso pamene tidzayamba kupanga minda yathu kuyikamo ma warehouse, farm managers house, zonse zimene muzakhala ma fertilizer ngati umbava umene utatheratu ndi kuti zonsezo sikudzakhala mavuto. Mfumu yayikulu Lundu ya m'boma la Chikwawa ikulangiza anthu a mchigwa cha mtsinje wa Shire motere. Anthu takhala kale tikumafotokozera tapanga sensitize kuti sitikufuna kuti munthu wina aliyense aononge zipangizo zimene ma contractors akupangira komanso even kanalo kuti ayiononge zimene ife sitikufuna. Takhala tikuwafotokozera kuti chinthuchi sichaboma chathu cha ife anthu akuno. Ma beneficiaries a chinthu chimene chichacho ndi aini the communities amene tili kuzungulira kanalo imene iyo. Ndiye ngati munthu boma yakupasani chinthu chachikulu ngati chimene chichacho kuti tichiononge ndi kuti ndife anthu osayamika. Pofuna kuthana ndi mchitidwe wa umbandawu, a Shire Valley Transformation Program akugwira ntchito limodzi ndi nthambi ya zachitetezo ya Chikwawa Police komanso magulu azachitetezo akumudzi community policing am'madera ozungulira ngalande ya ulimi wa nthirirayi. Mayi Caroline Njere ndi mkulu wa polisi m'boma la Chikwawa ndipo akufotokoza momwe apolisi akugwirira ntchito yawo ndi ya Shire Valley Transformation Program komanso magulu achitetezo akumudzi. Pali kulumikizana kwabwino ndi anthu akumudzi. Ntchito ya polisi kuti titenge ife ya polisi tokha ndeti tilephera. Koma timayesetsa kupanga misonkhano ncholinga choti tilumikizane ndi achibale omwe amakhala kumudzi konkuno amene amatha kudziwa kuti banja ili muli anthu awa, banja ili muli anthu awa.
ndiye kulumikizana kwake nkoti timapemphabe azinzathu kuti akaona china chake chodabwitsa azitha kuti tsina khutu kuti ifeyo tithandizane nawo. Mbali ya Chingalande yakhala ikuyenda bwino, ngakhalebe poyambirira eni wake akumudzi kuno asanamve kufunikira kwa chitukuko chimenechi amachitenga ngati kuti mwina chitukukochi chaboma kapena si chawo. Koma malingana ndi ukadaulo wathu wa polisi kudzera ku community policing takhala tikuwafikira kuwaziwitsa ndi kuwaphunzitsa kumene adindo kuti azitha kuzindikira kuti chitukuko chimenechi ndi cha iwo andi opindulanso ndi iwo amene abwera kuno angothandizira kuti chitukuko chikhale chabwino. Pofuna kupititsa patsogolo ntchito zachitetezo, boma kudzera ku Shire Valley Transformation Program lidapereka zipangizo zothandizira pa ntchitoyi. Dr. Stanley Kaila akuti Kwa tinaona kuti umbanda ndi umbava kuba zinachuluka kwambiri kuno. Ndiye nkhani zimenezi nthawi zonse timazitula m'manja mwa apolisi. Ndi apolisi ndi amene anapangira kuti yayi nkofunikanso anthu m'midzimu tigwire nawo ntchito pamodzi. Ndiye anapanga chikonzero chawo mpaka kuwapatsa maphunziro anthu a m'midzimu mpaka kuti iwo nkuyamba kugwira ntchito. Ndiye anadzapempha kuti mmene zikukhalira tikamagwira ntchito ya anthu sakutha kutikhulupirira kuti ifeyo ndi ya community policing. Kodi sikungatheke kuti tikhale nzina zotiyenereza kuti anthu akamationa azionadi kuti tikugwira ntchito movomerezeka. Tinapereka matochi makamaka ntchito zina zimakhala zoti agwira usiku ndiye kumafunika kuwala kuzipezeka pali mahwisulo ndiyofunikiranso kwambiri ngati afuna kudziwitsa anthu ambiri kuti kuno kuchitika zotere. Ma reflector jacket iwa pali emblem ya polisi imene yonse ikusonyeza kuti anthu akhoza kumazindikira kuti awawa sakawalala, awawa akugwira ndithu ntchito ya community policing. Katundu wachitetezo yemwe magulu 12 alandira kuno ku Chikwawa apititsa patsogolo ntchito zachitetezo cha m'madera komanso cha katundu womangira ngalande ya nthirira. Ntchito yothetsa umbandayi yayamba kale m'maderawa ndipo ikubereka zipatso. Bambo Ibrahim Chatama ndi wapampando wa Chikhambi Community Policing kwa mfumu yayikulu Kasisi m'boma la Chikwawa ndipo akuti mbuyo musitima zindikira anthu fe zokuti Chingalande ife chimatikhudza timaona ngati amene apanga Chingalande ndi chawo, koma atabwera apolisi ndi a Shire Valley kuti kambirana zona kuti ifeyo Chingalande ndi chathu aja amangotikonzera koma ineke ndife pamene anakhazikitsa kuti community police dziyang'anira ntchito iti imeneyoyo. Ndiye kubwera kwa amalefekera kwatipangitsa ifeyo kuti tikhale olimbikira chifukwa chani pamene tingayenda adzidziwa munthu kuti ine ndine wa community police andi chizindikiro ndi reflector wenzulo ndi torch. Chifukwa ifeyo ngakhale mutatipatsa malefekita koma ngati tilibe torch sitingathe kuyenda. Ifika usiku umakhala ovuta timafuna tizikhala pa light. Tikapanga malodi block athu pa lodi block upo timayikapo reflector ndi torch kuti kaya ndi wa galimoto kaya munthu alidudi ndi mtundu wanje koma kafamine padzoti apapa ndine kuima anthu apange sechi galimoto kuti muli chani. Ngati muli zinthu zosachita bwino zinthuzo ndithu tiyene kulanda. Ngati zizi zochita bwino tasegule lodi block ja aduse. Tukoze kwambira Shire Valley pa ntchito imene agwira chifukwa timadandaula madandaulo athu naloti konzera kutsikula leroli andi panopo mudzi mwathu a Shire Valley sakaso chidandaulo kuti tibedwa katundu abedwa ayi. Kudzera mu ndondomeko zabwino zachitetezo zomwe a Shire Valley Transformation Program mogwirizana ndi apolisi, mafumu ndi anthu akumudzi ayika, anthu a mchigwa cha mtsinje wa Shire atenga umwini woteteza ntchito zachitukuko m'dera lawo.